Yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi, ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Sakyamunī samāhito na tena dhammena samatthi kiñci. Idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena samādhimānantarikaññamāhu samādhinā tena vijjati. Idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ cattāri etāni yugāni honti te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ ṭhike bhavasmiṃ te khīṇabījā avirūḷhichandā nibbanti dhīrā yathāyampadīpo ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ dhammaṃ namassāma suvatthi. Yānīdha bhūtāni samāgatāni